Құрметті қонақтар, ардақты ағайын, біз міне Дариғамыздың ақ жолы да жайылы. Құрметті құдалар, құрметті құдағайлар, дәстүр бойынша өздеріңізді мына басқа өтулеріңіз сұраймыз. Ал ағайын, туыстар, бауырлар, бермен қарай жақындасаңыздар болады. Төрден орын алып отырған әжелерімізді, аталарымызды бермен қарай өтулеріңіз сұрайым. Өздеріңіздің ақ баталарыңызды алып, аяулы қызымыз ұзатсақ. Ал енді, Мадияр, сен енді ақ жолдың ана басына өтуіңізді сұраймыз. Келе ойым.